All'angolo rosso Ambrosini Filippo dell'Accademia Pugilistica Veronese 2. Ambrosini. Inizio prima ripresa. Filippo, dai! Bravo, bravo! Fine prima ripresa. Fuori secondi. Inizio seconda ripresa. Dai, dai, dai! Inizio terza e ultima ripresa.